Muy buenos días. Este es un Jeep Polaris, 4 motores, ok, Bluetooth, radio, micro SD, USB. Es un carro grande, ok, es un carro grande. Aquí tienen las luces LED, cuenta con luces LED, ok. Como les comentaba, es un carro 4x4, significa que este puede estar en lodo y llano. Es un carrito que va a resistir el lodo y el llano. Es muy importante saber dónde le vamos a manejar. Tenemos aquí la señal de la carga de la batería, tenemos USB, auxiliar, tiene radio, música, ok, Bluetooth, usted le puede poner, mandar directamente de su celular en Bluetooth, le pondrá música acá, ok, acá tenemos lo que son las luces, el botón de encendido, y este tiene un particular, este tiene ventilación, ok, viene con ventilación a los dos lados. Ok, es un carrito que viene con una ventilación. También usted tiene el manejo desde lo que es el volante. Ok, manejo lo que es el volante. Realmente es grande. Estamos hablando de un carrito ya para niños de hasta 8 años. Es un carrito grande. Y como le comentaba, viene con suspensiones, ok, y un motor para cada rueda. Tiene un excelente tanto frontal como retro. Ok, este es bien grande, este carrito, es bien grande.